Kóva es tradición y cultura. Ápe ñande ñañomongeta, ñande rekove, ñane retã, mba'éichapa opu'ã, oguereko ipype hetaitei mba'e iporãva jojaha'ỹva ñe'ẽ purahéi kyre'ỹ ha Paraguái oñe'ẽ. Upeichaite hína ko'ápe ñane retã Paraguái ha ñamotenondévo jepiguáichante jaikuaaháicha hína ñane ñe'ẽ guarani ko'ã ko tembiapo rupive. Ko árape ñanemoirũ peteĩ tapicha ijoheipyre ha aréma omba'apóva hína ko'ã ko ñane ñe'ẽ ani hag̃uáicha ikangy ha amás día hoky hokyve heñói okakuaa ohóvo ko'ã ñane retã Paraguáipe. Ha'e tembikuaaja. Ha'etéva, director del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, peteĩ tapicha oúva jepi ko'ápe omog̃uahẽ ñande oñohẽ eiretéichaguápe kyre'ỹ ha oguerekóva osẽ hag̃ua ñane ñe'ẽ mbareteve. David, para nosotros es un enorme placer compartir de vuelta el espacio de tradición y cultura. Ha emyesakãguere hína chéve ñañe'ẽmi'ẽna porque okakuaave ko hóga ñane ñe'ẽ heta tapicha ohendúva oguerohorýva ko arýpe he'i ñande ñamyesakãmíta ojerémava globo terráqueo la ñane ñe'ẽ. Buen día, profesor. Un honor de vuelta tenerte. Lucio ha Elvira opavavete ñanerendúva, ñanderecháva. Mbo'eháma Ha'e, ha'e ojupimiéma ha'e oñembohéra ko'ág̃a mbo'erekokuaahára Ah, che Dios. Upéva maestría ojapo akue. Es todo un orgullo tenerlo dentro del equipo de tradición y cultura porque heta ary upéva ikatu hag̃uáicha ohupyty avei. Upéicha pende rehayhuete hína pe mba'e tuichavéva. Sapy'ánte ñande ja'e pe guarani gaigaimínte ha pe Elvira ha ambue tapicha ohechauka ñande mba'éicha ikatu jaha pe mba'e rapykuéri ha ñañemoarandu ndaha'éi peteĩ ára mokõi ha'e oĩháicha ko'ag̃aite pe pokõi ary upéva he'ise siete años O sea que ha'e mbo'ehára jo'a jey ohasa jey. Péicha oho. Upéicha hína, upéva mbo'ehára péa profesorado ha upéi mbo'ekuaahára Péa licenciatura, ha upéi oĩ mbo'erekokuaahára, péa la maestría hína, ha upéi pe ha'e oĩhápe hína ko'ápe mbo'ehára David Upévare Galeano chupe tembikuaajára. mbo'ehára mbo'ehao renondépe ndéve apyta amog̃uahẽte maitei ha asaje. Bueno, mba'éicha ñaime Ha jaha porã heseve Lucio mbeguekatúpe, heta jey ñande pya'e, heta jey ñane mbeguemie, ág̃a jaha heseve. Pe mba'e iporãvéva che ikatúva amombe'u opavavetépe hína ko 2017 rehe hetaiterei tapicha oñembokatupyry ha omohu'ã iñemoarandu guaraníme. Ápe jajahaguéicha angete oĩhína mbo'ehára pyahu, ha ikatu ha'e ndoĩhína pokõisa castellano-pe he'ise setecientos, 2017 pegua. Peteĩ arýpe. Péva peteĩ arypeguánte ha ñambyatypaitéramo pe Ateneo-gui osẽ guive osẽ osẽva. Oñepyrũ haguégui hembiapo ko'ag̃aite peve 25.500 mbo'ehára, Paraguái tuichakue javeve. Oĩma jaguerosapukái hag̃ua ha ñembohape hag̃ua, toike pe arandu jehayhúpe ñane ñe'ẽ ñane angapýpe ha ápe avei ñane apytu'ũkuápe mbo'ehára. Ha pévape jaheka hína ág̃a pe mba'e iporãvéva ha tapicha oñemoarandu itávape avei. Ymavéngo katuete jaju va'erã Paraguaýpe, oimeraẽ mba'e ha Paraguaýpe va'erã, ko'ág̃a opaveténgo pe itávape. Jaháma ñane ñane retã rembe'ýpe amoite Pedro Juan, Ciudad del Este, Encarnación, O sea, el Ateneo tiene varias filiales departamentales. Así mismo, trabajamos en 100 distritos, péa he'ise 100 regionales ha péa he'ise hetaiterei tapicha ikatuha ko'ág̃a hógape. Péva he'ise avei pe pirapire ikatuha oipysomiái ha ikatu oipurúta, ikatúta oipuru ambue mba'e avei. Ha oñemoarandu upekuévo itávape ha péva rupive omba'apo hína. Hetaiterei nda'eséi niko opavavete. Ág̃a. Péro ahechákuri ta'anga umi mbo'eharakuéra og̃uahẽhague Estados Unidos-pe Chokáipe. Ápe roime ñane ñe'ẽ ikatu hag̃uáicha ñemombareteve. ¿Cómo se instala el idioma ahora a nivel mundial? Estamos en Mozilla, estamos en las famosas actividades de internet en el mundo. Upévape peteĩ jey ja'e haguéicha ko'ápe oĩ pe castellano ha inglés-pe, Wikipedia oje'éva, ja'épa pe guaraníme ohasa Vikipetã. Péva pépe ñande jajuhukuaa oimeraẽ mba'e guarani ñe'ẽ rehegua ñane retã ambue tetãguigua. Ha péicha avei oĩ pe nde remombe'úva hína pe mba'e jaipurúva jaheka hag̃ua umi marandu. Pévape oñembohéra Aguaratata, ha péva hína pe Mozilla Fire Fuego, Fox, Fire Fuego, Sí, Fox, Aguaratata. Aguaratata péva he'ise. Ha nde rehaguéicha oñembo'e Universidad Buenos Aires-pe, péva tuichave Argentina-pe, oñembo'e Universidad San Pablo Brasil-pe, oñembo'e Estados Unidos, oñembo'e Universidad La Sorbona, París, Francia-pe, oñembo'e Alemania-pe. Hetaiterei tetãme Che ko'ág̃a aikuaa oñembo'e. Ateneo isukursál heta hína ajépa tetã ambuépe. Péa piko mbo'ehára oñembokatupyry va'ekue mbo'ehaokotýpe ko'a tetã Paraguáipe térã amoeteguáma oĩ mbo'ehára hína. Oĩma upepigua voi, ko'ápe Argentina-pe, pépe ikuaa porã Formosa, Resistencia, Corrientes, Misiones, umípe oĩ heta tapicha oñe'ẽva guaraníme ndaha'éiva paraguayo, argentino ñemoñare ko'ag̃aite peve oipurúva guarani, ha umívape ko'ág̃a pe hetãme voi oñehekombo'e ichupekuéra guaraníme. Ha mba'e avei og̃uahẽ ñane angapýpe opurahéi rupi ojeipuru pe ñane ñe'ẽ. Ha upépe Sani he'i, Che amombarete jepi la ñane ñe'ẽ porque opurahéi, ajépa Sani? Upeichaite, karai Lucio, el amigo, realmente sí, el cantar la música paraguaya y con, la, con el dulce idioma guaraní es realmente diferente, el mensaje que transmite es más, más, tiene como un contenido más de interiorizado con el amor, con todo lo que expresa la música paraguaya. Realmente es muy lindo este, cantar con el dulce idioma guaraní. De esta forma contribuyen a consolidar la identidad Claro, y eso es tan lindo, ver a jóvenes, aquí algunos de nuestros compañeros ya van a estar cantando la música paraguaya, ¿eh? Ya ando, bueno, aquí la música paraguaya es igual, ¿eh? Así que realmente eso nos motiva a seguir trabajando y a seguir cantando estos temas. Eime porãiterei upépe ejepejuka mba'e hína Sí, aquí estoy muy bien acomodada. Oho jave umi tetã ambuépe como representante de la mujer paraguaya, katuete yo hablo guaraní. Cháñe. No, ha avei opurahéi guaraníme. Opurahéi. Sí, claro. Mbo'ehára, ore ningo roikuaa rohecha roguerohory mba'éichapa nde ejepytaso ikatu hag̃uáicha umi institución. De repente ha'ekuéra he'imo'ã oikuaapáma Ha la mba'e tuichave ñanemondýi de repente omohenonde rangue omombarete rangue pe ñane ñe'ẽ ojevy ha ñanemongañyse ha ojokose ñandehegui ani oñembo'evéti hekoitépe pe ñane ñe'ẽ. Ha rema remba'apo upéva ani hag̃ua oiko mbo'ehára. Upéicha Lucio ha nde reikuaa porã nde remba'apo jepe avei nde hemimbo'ekue hína mbo'ehára Pedro Molinier jaháramo upérupi ñañepyrũ jajeporeka heta omba'apo va'ekue. Upéi oĩvékuri tapicha ko Victoria, Pedro Guarani umíchagua, umívango omano pe guarani rayhupápe, ome'ẽ hekove pe guarani rehe ha che ha tapicha ko'ag̃aguái ndikatúi romotĩ chupekuéra. Ha upévare pe jahekava'ekue ápe pe pejapoha che tradición y cultura-pe, peẽ pepuru pe guarani, peẽ pehechauka pe tetã rayhu, pe mba'e tuichaitéva tekotevẽva opavavete jaguereko. Ko'ág̃a ñande jahecha ápe pene rembiapópe ko tradición y cultura-pe tapicha puraheiha, mitã oúva ko'ápe mitãmimi, he'i ñe'ẽ poty, oĩ oĩmi avei ko'ápe ohasa guarani rupive. Ha chéverõ g̃uarã upévare ko tembiapo porãite tradición y cultura og̃uahẽ mombyry, og̃uahẽ porã, ombohetia'e, ombovy'a ñande rapichakuéra ñane retãyguápe. Ha upéva apytépe ningo ore rohechauka Ápe oiko umi acontecimiento ñane retãpýpe, las fiestas patronales, las coloridas y motivadoras fiestas patronales. Ojoajupa la pueblo, ojotopa, ojeroky, ojeguerochichĩ, oñemomarandu, y eso da fortaleza a la identidad de nuestro pueblo. Y de repente cuando nos encontramos, existe un caso, últimamente que observamos una de las fiestas más populares, más tradicionales en el segundo departamento de San Pedro, y la autoridad tuichavéva del intendente. No, como hay la fiesta patronal. Va Y cuando las autoridades municipales tienen que ser servidores, motivadores, facilitadores de que nuestra cultura y nuestra identidad florezca con mucha fuerza. Aime ha che añemoĩta pe ñande rapicha sapatu okaháre oikóva ko'ápe oikóva. Ha oĩ jave ñande kutúvape hasýva ñandéve osẽ pe ñane korasõkuápe pe ñambyasyeténte, ñambyasy umi mba'e ojehu va'ekue. Ha ojehu rehe, umi mba'e ndikatuvéima ojehu. Mba'éichapa oiko umi ñanemba'etéva ñande ñamboykéta, térã ñambotapykuéta, térã jajahéita. Umíva ñande jajahéiramo jajahéi ñande rehe voi. Mba'e ñande jajahéi ñane retã rehe. Ha ñande péva pe mba'e tuichavéva tekotevẽ akóinte mburuvichakuéra tekotevẽ ombohape. Anína peichahágui omboyke, anína omboty pe tape. Péva ivaivéva heta ambue tenda rupi oime añehendúta, ojekuaáta ha péva ñande reja vai opavave renondépe. Herakuãma oĩ ha upéicha avei jahecha mba'éichapa la ñane representante ñande ñande autoridad-kuéra ogueraha tenonde. Ojehekýi pe ñane mba'eteévape ha ogueraha peteĩ omongañyhápe ñande lo mitã ha'e hacia los intereses particulares. Ndaikatúi. Pe fiesta patronal de 50 años de identidad Ha jahechávo ñande aquí en la capital de la República del Paraguay se ha consolidado como uno de los mayores eventos a nivel mundial del encuentro de todos los sectores representativos de la sociedad, la religiosa, la municipal, la productiva, oñoañuãive, monseñor el presidente de la rural, cada intendente y los representantes del sector popular, la AJP, unidos resaltan esto que es nuestro. La Virgen de Nuestra Señora de la Asunción. Ha ko'ág̃a oñekytĩna Tupãsy Virgen, la Verónica ani hag̃uáicha pe imembykuérandi ohasa peteĩ á ijojaha'ỹva oikóva jepi cada año. Ahechaháicha nde ivai. No sé, yo diría, Lucio, haciendo una especie de relación, prohibir una fiesta patronal sería como prohibir el chipá en Semana Santa, o prohibir al paraguayo que tome tereré. Entonces, patear contra nuestro acto. Che ko oime g̃uarã karai intendente oñepysãnga'imi ha ndohechakuaái angapy ha nomañái pe ipueblo mba'éichapa omýi. Che rog̃uarã pe ipytyvõhára. Ah, ipytyvõhára. Ah, oime Péante voi hína. Péa secretario. Oiko ág̃a la fiesta patronal upépe ha ohóta jave lira ojejuhu oñesuspende la jarra. Jahechávo ko'ág̃a todos los diarios ojeagarra mba'épa la secretario ojapo disponible. Bueno, ñakambiáma jaha oiko. Ndéiko otro lado ore rosuspende kuri la corrida de toro Paraguarípe kuri ha'e la pueblo opu'ã ha oiko jey la corrida de toro. Ore autoridad guive o la pueblo En la esquina de mi cuesta amondoróma orapo, secretario kuéra omedece la apysarapo. Che gusta la espíritu ka'i. Bueno, hablando de mandi'orapo y todas esas cosas, ñande rapichakuéra táva okaraygua, péichante oñe'ẽva guaraníme. Chéve ramo g̃uarã ko'ápe tembiapo tradición y cultura guive jepiguáichante ñag̃uahẽ chupekuéra. Upéva rehe ajerure péichante ha ame'ẽ aguyje karai David Galeano-pe ogueru chéve mbohapy aranduka. Péva tuichaiterei che aipytyvõta avei hína kóva ko ñane ñe'ẽ guarani ikatu hag̃uáicha amongakuaave kóva ko tembiapo tradición y Peteĩ mba'e cultura rupive. rehupytyve peteĩ libro de bolsillo, iprácticoiterei kóva. Ikatu hag̃uáicha ñemyesakã. Ha che aipuru la leyenda del Urumbe. Hetaiterei mba'e iporã omyesakã ñandéve pype. Pero ore, como tradición y cultura, en nombre del director general, don Delfín Guimaraes, estamos apostando decididamente a enaltecer lo que nos representa y por sobre todo el fundamento esencial que es el idioma. Así que mbo'ehára ñañepyrũ ko ary 2018 romog̃uahẽ la ore respeto y nuestro acompañamiento de que juntos sigamos desarrollando y construyendo el Paraguay donde merecemos vivir, apreciando y valorando todo lo nuestro. Ha upéicha Lucio ha che avei amomba'eguasueterei ahecharamo, ahechakuaa ko tembiapo guasuete pejapóva. Pe tradición y cultura ha'eháicha peẽme ombyatypaite pe ñande reko, pe ñande rechaukáva ha ápe kóa ko tembiapo rupive oñemyasãi opavave ave. Ha umi mitãmimíme peẽ pemomandu'a jey hína mávapa ñande. Heta jey umi mba'e ndoikói pe mbo'ehaópe, pépe voi sapy'ánte oĩ pe pa'ã. Ha ápe oĩ mitã ohecháva ko tembiapo hapéva rupive okakuaa ohóvo ñande rekópe. Péape mba'e iporãve Lucio, ha che avei ame'ẽ peẽme aguyjevete karai Delfino, pavavete ñande rechávape, ápe pene irũnguéra, akóinte pemba'apóva pejepytasóva Guarani ñane mba'etéva ha opaite Paraguái mba'eteévare. Vy'apavẽ opavavetévape, aguyjépe, aguyjevete peẽme. Ñambojo'a kyra kyra jey. Lucio, Mba'épa? Hablando de guarani, ere kuri mbo'ehárape tomboliga ñande director-pe tome'ẽve ore la guarani. Ah, che ajeruréta katuete ko'ág̃a la guarani. Apoyo ese pedido. Ohasa nde director. Oĩma.